Tag kis no sawv ntxov ces los muab nyuj noj rau saum tsheb na. Tus vauv kuj tuaj pem pem mus cab tuaj ces kom tus vauv tuaj thauj no yom. Yuav los kuj tsis paub laib li thiab ces tham los mus saib no ntau tus los kuj tsis haum nqi li thiab na yom, ces thauj ob tug no coj pais muag ua ntej ntawd na. Cab kiag tus no los nce tsheb na. Zaub zaub kawg no, kuj muaj zaub ces kuj mus de de rau wb cov nyuj noj ces kuj yog tias tsis tshaib thiab yom. Ua, cas tus saum ko yuav tais caus luaj li, chwv pob tw xwb twb tshuav dhia. Ntshai yog ko nrau. Koj tus tub ne. Cov nyuj sib nraus. Yuav nyuj yuav tim ces yuav nyuaj kawg nkaus li na. Rau qhov tias lawv tseem hu tus nqi siab tshaj qhov yus yuav muag laib ntawd yom, ces lawv tseem hu tus nqi twb dhau qhov yuav muag laib ces yuav tsis laib li cov nyuj cov twm thauj li na. Tus no ces kuj tsis tau nce tsheb dua li tus saud no yom. Cov nyuj kaw no ces lawv muab tuaj thauj pais sib nraus ces nws txawj txawj nce tsheb. Lub sij hawm sawv ntxov ntxov no ces kuj rov qab pos pos huab no yom, huab pw pw hav lawm. Lub ntuj no kuj pos pos kaj mus mus los los li. Tsis kam nce os. Mus saib twm saib nyuj coob coob tus kawg nkaus li los laib mus saib yuav tsis laib yom, qhov tias lawv hu tus nqi siab tshaj qhov yuav muag laib kuv hais ntawd na. Ces kuj tau ntev ntev los ces muab tus no xa coj pes muag tso wb los kuj muaj hauj lwm thiab ces ntuj rov qab tshav no tsam wb ho yuav rov qab mus yuav qos ces wb tsis khoom de zaub na. Tus saud ua haib tas tas ua yuv. Saum ko mas ntshai tiag tiag yom. Ntshai ko ces tsis kam sib nraus tiag, nyuj sib nraus na. Los kiag. Tus no siab kawg tus no. Ko taw tseem loj thiab tseem siab tshaj niag dub pem no. Niag nyuj dub pem no tos tsis sib nraus, koj muab niag ko nce los saud mas kav ceg mas tshee mos nyoos. Ntshe lawv muab no nrau peb zaug raug mob os. Tus pem no mas yog nyuj sib nraus, yav tas los mas nrau keej tas tas li no mas ua yuv ceg mas tshee mos nyoos xwb os. Ntshai tsam tus saum no nrau thiab los yog cas li. Nrau kawg tus dub no. Ntshai tiag tiag li os. Ntshe nws xav tias coj nws pais sib nraus no ces ntshe nws twb ntshai mus no. Cov nyuj cab pais sib nraus ces cab hlo rau saum tsheb no ces nyob tus yees thiab tsis muaj qhov tshee no thiaj sib nraus. Cab kiag saum tsheb no ces ua yuv nej ntsia pob tw tshee mos nyoos no. No ces nws txawm pais los nws tsis sib nraus yom. Wb kuj pais saib saib lawv cov phaw twm los yog cov heev nyuj cov mus twm tej ntawd ntag tab sis mas yuav tsis laib yom. Xyoo no nyob peb zos no yuav tsiaj mas yuav nyuaj nyuaj tas zog na. Yav tas los qhov wb yuav laib laib no mas peb sawv daws yeej yuav tus nqi siab tsawv tsawv thiab yom ces nim no lawv pheej muab tus nqi puag thaum ub los thiaj rau zeg no xwb ces yuav tsis laib li. Ces xyoo no kiag ces yeej tsis muaj ib lub tsheb yuav tsiaj tuaj ncig yuav tsiaj nyob peb zos no li na. Txawm lawv tuaj los lawv yeej yuav tsis laib, ho txawm wb yuav los yuav tsis laib li na yom, rau qhov lawv yuav muag tus nqi qub xwb ces sawv daws tsis yuav siab siab li ntawd na. Yuav khi ob tug pas tas nram qab no thiab los tsis khi na? Koj ntshe niag sab tod yog hnyav dua niag sab tom no. Nyob ob tug no nce kab toj mus os tsis ntshai pom. Ob niag no ib niag loj ib niag me ntshe yuav hnyav sab pem no dua as. Ob niag no koj kab tias muaj tsawg pua lus? Loj thaj tsam 400 los. Tus vauv los puag tim tab laj los yuav los thauj nyuj. Koj tuaj mos koj tsis tuaj los? Nyab Thoj no koj pais as? Yog pais ces txawm pais mus nrog koj muag nyuj puag tom tod mas. Koj txiv tias koj txiv nkawd nrog koj pais no tab sis mas ho tsis muaj tsheb los pem mus cab los dua thiab no na. Ua yus no nyuj dhau, nyuj pob tw mas tshee mas nyoos thiab. Xyov muab nyuj nce tsheb nyuj ntshai li. Cas koj muab txoj hlua koj hlais na, txoj hlua ntev los? Koj puas nco qab tias tus tswv hnub hais rau koj tias kom koj muab nyuj muag tas ces koj nqa cov hlua mus rau na? Koj hais ntawd rau xwb. Koj mus dab tsi koj muaj kav txib kom nws los daws nws thiab na. Luag tuaj nqa tsis muab rau koj ces kuj siv sij hawm lwm zaus ces koj kuj tau nqa no os. Thauj nyuj pais tso, hnub no koj txiv wb ntev hnub dhau wb mus xauj nyuj ib hnub, xauj nyuj xauj twm ib hnub tso. Koj txiv twb tias koj txiv niam dab tsi ne, tsuam zoo lawm mas nim yog lij xov pos tuaj no ne los. Muab niag las ko ntxig rau mas. Ua yus no no mas nyuj pob tw mas tshee mas nyoos, los xyov yog nyuj nce tsheb nyuj kuj ntshai thiab. Zoo niag dub ko txawj tuam ko taw. Ces me mos nkawd twb npaj tim tsev thiab os. Yog no mas koj tuaj ho tsis qhia kom koj tus dab laug mus de qhov zaub nyuj rau koj na. Yuav tuaj mas qhia es kom koj niag dab laug de qhov zaub nyuj, ob hnub zaub nyuj hlav mos kawg li os. Es tod puas muaj? Yog peb txhob sawv ntxov mus yuav qos no ces cia lus cas khiav no koj de kiag peb nyuag pob mus rau koj pub nyuj pem tsev, tab sis peb yuav mus yuav lawv qhov niag qos thiab no na. Yuav zoj pas rau kom nyuj txhob poob, nyuj thiaj tsis dhia los. Yog nyuj thiab twm ces kim kim yuav tsis laib li os. Yog muaj tus nqi qub puag thaum ub nkaus ces nyuj thiab twm mas coob kawg tab sis yuav tsis laib li. Tau caum lab ntes kom yuav no na. Tsis paub koj. Yog muab nce hlo tas rau saum tsheb no. Siab kawg, txij kiag puag saum lawv qhov tsheb los yog. No kawg, rov qab ntuj rov qab pauv rov qab no no. Tsim no noj tau nyuj tas lawm ces kuv tus vauv yuav thauj pais. Yuav tau coob ces xuas wb lub thauj, yuav tau tsawg ces xuas kuv tus vauv lub no thauj yom. Tsheb loj ces kuj noj roj ntau dua ntawd thiab. Ib hmos nkawd pais no ces mam pais nej os. Tsis sib nraus ces yuav laib nce tsheb pais pem Xeev Khuam na. Leej twg sib sib nraus mas leej twg thiaj laib nyob ntev no pob. Nag hmo wb mus yuav tus tswv tus nyuj dub no yom, tsaus ntuj nws tus me tub tuaj saib mas quaj tiag tiag. Niam yau lawv muab nyuj coj los pub pub lawv saib saib lawv nco nco nyuj kawg yom, ces yuav muab nyuj muag mas lawv quaj kawg. Pais neb zoo neb na nyuj na. Thauj kiag pais li no na. Yuav tsis laib nyuj thiab twm li na, nej tsam tsis caum wb ces nyuj thiab twm mas tshuav coob kawg sis kim kim yuav tsis laib na. Sib sib caum los saib nyuj li no na, mam sib ntsib dua na.